Ачасене хӳтӗлемелли кун Чӑваш Енре те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫак уява пӗтӗм тӗнчере 1950-мӗш ҫулта паллӑ тума пуҫланӑ. Ҫак кун ҫитӗннисене ачасен прависене тимлӗх уйӑрмаллине аса илтерет. Шел пулин те тӗрлӗ сӑлтава пула пур ача та ашшӗ-амӑшӗн хӳттине туяймасть. Вӗсене ҫемье ӑшши парнелекенсемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев курнӑҫрӗ. Ҫул ҫитмен ачасен социаллӑ реабилитаци центрӗнче иртнӗ тӗлпулу пирки Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Уяв кунӗ центрта хаваслӑ юрӑ-ташӑ, вӑйӑ-кулӑ хуҫаланчӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ ӑмӑрту, ӑсталӑх сехечӗсем иртрӗҫ. Тӗрӗссипе кунта йывӑрлӑха лекнӗ ачасене пулӑшас, вӗсене пурнӑҫра тӗрӗс ҫулпа утма вӗрентес тесе кулленех ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Роман Казначеев психолог ҫамрӑксене ҫул ҫӳреме хӑнӑхтарать. Ҫакӑ вӗсен чун хавалне ҫӗклеме, ҫутҫанталӑка юратма, пӗр-пӗрне пулӑшма вӗрентет. Кил хуҫалӑхне тытса пырасси те пысӑк ӑсталӑх. Ӑна алла илме ҫӑмӑлрах пултӑр тесе центрта ятарлӑ пӳлӗм йӗркеленӗ. Унта арҫын ачасемпе хӗрачасем тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Хальхинче хӑйсем хатӗрленӗ печенипе республика Пуҫлӑхне Олег Николаева хӑналарӗҫ. Юнашар пӳлӗмре вара ачасем хӑйсене журналист ӗҫӗнче тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑсталӑх сехечӗ ирттерчӗ. Кабинета мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтернӗ. Кунта мультфильмсем курма та, интервью ҫырма та пулать. Самантпа усӑ курса ачасем Олег Николаевран мӗнле блог ертсе пынӑ пулӑттӑр тесе кӑсӑкланчӗҫ. Ача ҫулӗнче космонавтика темине суйлӑттӑм. Халӗ ытларах ҫемьери хутшӑнусем кӑсӑклантараҫҫӗ, терӗ регион ертӳҫи. Шӑпах ҫакӑн пирки сӑмах пычӗ те нумай ачаллӑ ҫемьесемпе иртнӗ тӗлпулура. Пурте вӗсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑнӑҫуллӑ ҫемье конкурсӑн регионти тапхӑрне хутшӑннӑ. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашра пурӑнакан Светланӑпа Владимир Михайловсем Туслӑ ҫемье номинацире ҫӗнтернӗ. Пирӗн ҫемьере хамӑрӑн ӳстернӗ пӗр ывӑл ӗнтӗ. Вӗсем ҫемьеленнӗ тухса кайнӑ. Пирӗнтен аякка Мускава ҫитичченех усрама илнисем пирӗн сакӑр ача. Пӗрремӗш ачисене пӗр ывӑлпа хӗре 2007-мӗш ҫулта илсе килтӗмӗр. Унтанпа вара татах илес килекен хутшӑнса пычӗҫ пирӗн. Ачисем питӗ пурӑнма лайӑх. Савӑнса уже. Йывӑр вӑхӑта манса кайма пулать. Вӗсемпе лайӑх тесе калас килет, савӑнӑҫлӑ пурӑнма. Ӗҫлеме те пӗрле лайӑх. Кашни ҫемьере ырӑ йӑласем ҫирӗпленнӗ. Пӗрисем ачасен ячӗпе йывӑҫ лартаҫҫӗ, теприсем ҫемйипех юрлама-ташлама кӑмӑллаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тралькасси ялӗнчен ҫитнӗ Алжейкинсен 12 ача. Кунта шахмат вӑййине килӗштереҫҫӗ. Манӑн ытларах арҫынсем хамӑн тӑватӑ ул пулнипе эпир пӗр хӗрача илтӗмӗр. Каран хӗрача хыҫҫӑн пирӗн арҫынсем карӗҫ. Ҫавӑнпа пирӗн ҫемье спортпа туслӑ. Ну, пурте туслӑ эпир ӗнтӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, пӗрле ӗҫлетпӗр, техникӑпа ҫӳреме вӗренетпӗр. Арҫынсем пулнӑран спортпа кӑна мар, ытти конкурссене те хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Но ытларах арҫынсен вӗсен энерги питӗ нумай, ҫавӑнпа спорт еннелле хӑвалатӑп. Шупашкарта пурӑнакан Львовсем хальччен тӗрлӗ шайри конкурссене хутшӑннӑ. Кӑҫал Чӑваш Ен чысне Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнче хӳтӗлӗҫ. Вунтӑватӑ регионти чи маттур ҫемьесем утӑ уйӑхӗнче Шупашкарта тӗл пулӗҫ. Александрпа Татьяна тӑхӑр ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Усрава илнисем улттӑн. Кашнине килӗшӳ парнелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫакӑн пек ҫемьесем ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Ачасене хӑйсен хӳттине илме вӑй-хал тупнӑшӑн тав турӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене кӳрекен пулӑшу майӗсене правительство анлӑлатса пырас тӗллевлӗ. Республика тивӗҫтерекен амӑшӗн капиталӗн укҫи-тенкипе халӗ вӑл 150 пин тенкӗпе танлашать. Усӑ курмалли йӗркене ансатлатма палӑртнӑ. Кунта ашшӗ-амӑшӗн шухӑшне те шута илӗпӗр, терӗ Олег Николаев. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Владимир Синдеев.